Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang ră ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơnit anai kơmơi tơm biă mơnit mông kiăng tơlơi yơh lai hăng tơlơi mơthưr. Yua dah kơmơi ƀuh ră anai lĕ lŏm ta kơ tơlơi hơdip. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang lĕ wơ̆t kơ pul mă bruă. Ană mơ̆ng tơña Dega ta lĕ dŏ pơtai hrơi. Laih dơ̆ng dŏ pơčut, dŏ đing kơ tơdruă ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơi dŏ anih ta ƀôn kơpưi mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi hơdră ră anai yua hơget ană ƀôn sang ta lĕ mơ̆ng hlâo laih ƀu hmâo tơlơi gum gôp. Mrô sa. Mrô dua lĕ, yua hơget ană ƀôn sang ta lĕ, ană ƀôn sang ta wơ̆t tơ ƀu Mi dih, ƀing dŏ plơi pla dih, anai lĕ ñu dŏng thâo hiăp đôč, ñu ƀu thâo ngă ôh. Tlâo. Tơlơi anai lĕ ană ƀôn sang ta tơña. Hiư̆m ƀơi, mĕt wa khŏm tuan ta lĕ, dŏ wă plơi, wă rơwe, kơ tơlơi krŭ, lĕ dŏ pă, dŏ čưh, ƀơi Campuchia, ƀơi dah Thái Lan, wă rơwe tơlơi krŭ. Samơ̆ nao hĭ čăt tơña ƀu ƀuh dơ̆ng tah. Ƀu khĭn dah đĭ rup, lĕ kăn mă hiăp, čuh lŏm ană plơi pla lơi. Yua anŭn tơlơi anai mơi bơni abih bang ayŏng ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah lĕ, ră ruai tơlơi anai mơi tơlơi čun. Mơi hmâo tơm lui, tơm anăn tơ ñu tơña. Kiăng ta kơmơi ƀuh, kiăng ta kơmơi thâo, laih dơ̆ng hơdră, kơ ta mă bruă. Anŭn tơlơi anai lĕ, anai ayŏng adơi ƀôn sang, mrô sa lĕ, tơ ih tơña hiư̆m ƀơi, mĕt wa khŏm ƀôn đuôn ƀôn sang ta lĕ dŏ pơ Mi dih, ƀu hmâo tơlơi djru kơ ană ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai mĕt wa, kâo khăp pap abih bang tơ ih, hmâo tơña, hmâo anih lŏn čar Việt Nam dih. Kơmơi kiăng kơmơi ƀuh. Ƀu djơ̆, ƀu hmâo tơlơi khăp pap ôh. Ƀu djơ̆ ƀu djru ôh, ñu djru mơ̆n. Samơ̆ lăm 100 čô anŭn lĕ, anŭn kơnơ̆ng dua čô. Ƀôdah 10 čô đôč, thâo khăp mơnuih ƀôn sang. Tơm anŭn hiư̆m pă, nao lĕ ai thâo laih, mơnuih tị nạn, arăng pia mơnuih tị nạn. Đa ñu đuaĭ yua kơ kiăng kơ prăk. Đa ñu đuaĭ pơ Mi dih kiăng kơ mơak. Đa ñu đuaĭ lĕ kiăng ngă mơdrŏng. Pơ ƀing tơlơi kơnăp tap pơ mă hiư̆m pă, ƀiă đôč. Yua anŭn ñu tui tai hrơi, kaih mông. Ƀôn sang Dega ta, mĕt wa. Anŭn tui hrơi kaih mông hiư̆m pă, ƀơi anŭn ană ƀôn sang ta ră anai ƀrư̆ tui kơ ƀrư̆, ƀrư̆ blan kơ ƀrư̆, djai tui. Kơ tơlơi kơnăp đa thŭn tha đa abih lĕ hơdip. Bruă lăm čar ka ƀu rai lĕ rơngai lĕ mơ̆n. Pơ kơ ană ƀôn sang ană Dega ta dŏ ngă ră anai kơ tơlơi, ră anai lĕ rĭm plơi, rĭm anih, rĭm kwar, tui sem tơña kơ bruă tơlơi gum gôp. Ră anai kơnơ̆ng tơlơi gum gôp yơh, ih tui ngă samơ̆ jing bruă. Tơdah ta ƀu hmâo tơlơi gum gôp ôh, ta thâo mă pơčut pô anai, pơkah pô dih, pơkah pô dih, pơčut pô anai, tơlơi anŭn kơnơ̆ng prŭng ta đôč mĕt wa. Anŭn tơlơi ñu tơña ră kơmơi hmâo tlâo kơdrĕč anai mơi ƀuh lĕ gleh mơ̆n. Tơdah ta či răk anăn tơgơ̆. Anŭn anai ñu tơlơi anai tŭm klôm abih bang ta ƀu djơ̆ hơčâo tơ ñu ôh tơña. Kâo pô mơi tơña mơ̆n, mĕt wa. Tơlơi anai. Yua hiư̆m ƀơi, dŏ mơ̆ng Thái anai ñu lĕ, dŏ mơ̆ng Pơkôl, dŏ mơ̆ng Việt Nam ră ruai kơ tơlơi krŭ arăng kiăng čăm kiăng ping. Lŏm ta tơlơi ngă sat ră ruai thâo mă. Samơ̆ yua hơget ñu truh pơ Mi laih tơm thŭn laih. Ñu ƀu hmâo tơña ană ƀôn sang. Thâo mă mơit prăk. Anŭn ñu lĕ kiăng tơ ñu tơña kơmơi. Anai lah anai, ƀing ih mĕt wa ah. Tơña tơ kâo pô, kơmơi pô kăn thâo lĕ mơ̆n. Yua hơget lĕ. Yua mơnuih ta lĕ, ih ƀuh čim ă. Ñu ă mơ̆ng glai, ñu mơ̆ng ƀôn, mơ̆ng ă, mơ̆ng glai ñu ă yơh. Anŭn tơlơi pơmĭn ñu ƀu thâo plih ôh jing tơlơi pơđĭ pô, ƀôdah tơlơi ngă anai dih anŭn. Ta tơlơi hơdră lĕ abih bang bruă anŭn dah anŭn lĕ mĕt anai, črâo kơ wa dih kăn čăk lĕ mơ̆n, kăn ƀiă lĕ mơ̆n. Anŭn kâo khăp pap abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơi mơtă tơ ih dŏ plơi pla dih, brơi tơ ih hmư̆ tơlơi pơhing, lĕ ih lăng pô ƀơi. Pô hlơi iâu jơnăn ta, pô anŭn ta hmư̆ mĕt wa. Yua dah rơnŭk anai anŭn lu mơnuih iâu. Samơ̆ iâu lĕ anŭn ƀu djơ̆ iâu kiăng lĕ djru kơ ôh, iâu tơpă năng iâu anŭn plĕ kơ mơ̆ng tơlơi rŭng răng. Iâu lĕ anŭn plư kơ đôč, samơ̆ lĕ djru kơ tơlơi hơdip kơ ƀu hmâo ôh. Laih dơ̆ng, hmâo mơ̆n ayŏng adơi plơi pla ta rai, dŏ mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam dih. Hiăp hăng gơ̆, tui kâo hmư̆ anŭn pô anŭn ruai. Anai kâo hiăp anai pô hlơi thâo anai thâo yơh. Hiăp hăng gơ̆ hiư̆m pă, ñu lĕ ih đuaĭ wĕ, ih tơbiă yơh. Mơ̆ng anih lŏn tơlơi tơnap tap, ih nao pơ Thái kah arăng thâo mă bruă, kơmơi thâo djru kơ ih. Samơ̆ tơ bưp hĭ hiư̆m pă. Ñu bưp mă bruă djru cung cấp thông tin anai pơ rơngiao adih. Cung cấp ai tăm yơh. Tơlơi mă lŏn ala, tơlơi anŭn samơ̆ cung cấp anŭn ƀu ôh, pơdah đĭ ôh mơ̆ng thế giới anai thâo. Laih dơ̆ng gơ̆ dơ̆ng tơlơi tơnap gơ̆ đuaĭ rai pơ Thái anŭn mơ̆n. Đuaĭ rai pơ Kur, đuaĭ pơ Thái. Laih dơ̆ng hiư̆m pă. Tŏ mơnuih ƀu hiăp gơ̆ dơ̆ng tah ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai kơ mơi ƀuh Yuan iâu xử lý cái tình huống. Či lĕ kơ tơlơi keh kal pơkal kơ tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ta brơi jih jang bruă brơi ta ih ƀuh. Anŭn tơlơi hlâo ta ih hmư̆, hlâo ih hmư̆ lĕ, hlâo ih hmư̆ lĕ ih tui, hlâo ih tui hiư̆m pă ih pơmĭn hlâo hlâo ih hmư̆. Tơwăl tơlơi pơhing Jrai New Free, ƀôdah đài Á Châu Tự Do, ƀôdah đài Chân Trời Mới, ƀôdah đài Hoa Kỳ. Tơdah ih hmư̆ đài Hoa Kỳ mơdê mơ̆n yơh lĕ anai yơh. Pơ tơdah ih hmư̆ đài Á Châu yơh lĕ mơ̆n, mơdê mơ̆n yơh lĕ. Pơ ih hmư̆ đài Jrai New Free, mơdê mơ̆n yơh lĕ. Samơ̆ yơh lĕ ñu phara phara lĕ brơi ih lăng. Ñu hmâo hướng, hơdră kơ ñu nao Yuan iâu hướng. Tơlơi ñu pơhiăp hiư̆m pă. Tơlơi noh ñu dưm tlaih ană ƀôn sang mơ̆n. Ƀôdah ñu phŏng brơi dưm tơlơi soh sat Yuan ană ƀôn sang mơ̆n hă. Dưm ană ƀôn sang tơm dah hră mơar ñu phŏng lĕ kah. Ƀuh kah. Tơdah rĭm thŭn ƀing ih dŏ pơ plơi pla lŏn čar Việt Nam dih, ih cung cấp, brơi kơ tơlơi pơhing, Yuan pia cung cấp thông tin anŭn. Thŭn anŭn blan anŭn lĕ, leh, blan anai ih leh, ƀu ƀuh mơ̆ng thế giới răm dah tơlơi anŭn ih mơdơi yơh. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng ñu brŭng ih yang ƀôn sang. Anŭn tơlơi pơhing lĕ kơ̆t ih hmâo. Ih mơdah, mơit. Laih dơ̆ng guah tlam ih ƀuh. Tơlơi anŭn lĕ arăng či mă bruă kơ ta. Tơdah tơlơi pơhing rơpol kơthŭng, ƀôdah apui, tơ apui lêtrik anŭn. Tơ apui, apui kơđen. Tui mơ̆ ƀơi jă ƀôdah. Samơ̆ jă anŭn tlŏp pơhing kơthŭng hiư̆m pă, ană ƀôn sang arăng thâo, thế giới arăng ƀuh. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi lĕ ƀuh anai lĕ, ta ƀuh yang ƀôn sang ah. Yua dah pô phat kơđi, ƀu djơ̆ ñu prŏng kơ abih bang mơ̆ tơlơi abih bang. Pô phat kơđi tơbiă mơ̆ng ană ƀôn sang ruah kơ ñu. Anŭn yơh. Pô phat kơđi. Anŭn tơbiă ƀôn sang ruah. Pô khua tơbiă mơ̆ng ană ƀôn sang tơpul mơ̆ ruah kơ ñu. Tơpul mơ̆ tơ hơnai tổng thống Việt Mỹ hơnai, Donald Trump ƀôdah Joe Biden. Ta lĕ khua ñu prŏng abih bang, ñu tơlơi tui mơ̆. Ñu ƀu dưi quyết hơčô ôh. Yua anŭn tơbiă mơ̆ng mơnuih hội đồng, mơnuih tơpul, Jrai ta lĕ. Anŭn arăng thâo mă bruă. Samơ̆ lu kơ mơ̆ng ană ƀôn sang Dêga ta anai dŏ čruk čơlan. Ƀuh ta ƀu kiăng pơdah ôh, huĭ arăng thâo. Tơm tơlơi pơhing ñu ngă ană ƀôn sang mơi pơdah pơ Mi dih. Mi pơkra pơ kơ ta. Anŭn mĕt wa yang ƀôn sang khăp yơh. Tơlơi kơ mơi tơlơi biă. Ruă rơwe anai lĕ rơngot mơ̆. Ta lĕ Mi pơkra pơ kơ ta. Mi lĕ ƀu hmâo mă lŏn ta ôh, mĕt wa brơi ih thâo. Ih pơdah anai kah brơi tar ƀar lŏn ala. Yuan, yua ta rŏh ta lĕ Yuan, ƀu djơ̆ rŏh ta Mi Prang ôh, rŏh ta, rŏh ta Yuan, rŏh ta. Yuan hiư̆m pă ih kiăng pơdah thâo tơlơi ñu ngă sat kơ ih. Ñu mơ̆ ih brơi hră kơ ñu anai tơ kơ mơi djă hĕ, mơi ih ngă hră mơi ngă kơ mơi anai. Hmâo. Ih ngă chiến lược kơ tơlơi chính trị anai lĕ. Ih khŏm hmâo truyền thông. Ih hmâo truyền thông kah tar ƀar lŏn ala arăng pơhiăp, arăng yơ̆ mơ̆ng arăng tơña kơđi Yuan, arăng tơña mơ̆ng tơlơi ñu čăm piêng. Yua mơ̆ng truyền thông anai lĕ tơdah ih brơi hơčô đôč. Hơpô čar, hơpô čar đôč thâo. Pơ truyền thông anai ƀu thâo ruah čar tar ƀar lŏn ala anai. Arăng thâo. Mơ̆ng anŭn arăng tơña kơ Yuan. Anŭn Yuan ƀuh mơ̆ wơ̆t kơnuk kơna ngă sat ta ñu ƀuh mơ̆, wơ̆t ñu ƀlŏr ñu ƀuh mơ̆ ƀơi anŭn. Ih ƀuh mơ̆, mă mơ̆ng 2001, 2002, arăng iâu kơnuk kơna đảng cộng sản ñu, hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ nhân quyền ñu hmâo laih, tôn giáo ñu hmâo laih. Ñu lĕ thậm chí ñu ngă kơ lĕ arăng Liên Hợp Quốc lĕ kơ ñu hiư̆m pă. Ñu lĕ ƀu hmâo ôh, arăng xuyên tạc bóp méo sự thật ñu, ñu lĕ ih ƀuh yơh. Yua anŭn. Tăp mĕt ƀing ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta Liên Hợp Quốc yơh prŏng tơ̆ng. Anŭn tơlơi pơhiăp ta thâo yơh prŏng hiư̆m pă arăng pia Liên Hiệp Quốc anŭn. Hội đồng Bảo an anŭn. Ta ƀu pơñen ôh. Yua anŭn ta lĕ prŏng Liên Hiệp Quốc, hlơi Liên Hiệp Quốc, ta ră arăng pia hlơi anăn ñu Liên Hiệp Quốc, hlơi pô ñu. Anŭn Liên Hiệp Quốc lĕ tar ƀar mơnuih. Hội đồng, hội đồng tức là tơpul mơnuih lu. Wơ̆t mơnuih čar sat, wơ̆t čar hiam ñu dŏ abih ƀơi anŭn. Samơ̆ kơ tơlơi ih mă bruă pơdah đĭ čar pô, lăm čar pô lĕ, ta khŏm pơdah abih bang. Ta khŏm pơdah thế giới, laih dơ̆ng hră ar ih pô ih mơ̆. Wơ̆t nao, ih hră, wơ̆t ih pơdah truyền thông. Ăt tơlơi mơhing, anai. Arăng thâo kơ ană ƀôn sang Đêga ta, anŭn yơh sa. Yua anŭn yơh ană ƀôn sang, kâo mơi tlaih čun tơm anŭn, yua dah hmâo tlâo kơtrĕč ană ƀôn sang ta tơña. Anŭn kâo mơi lĕ, anŭn pơƀut lĕ, brơi ih mă tơlơi pơhing. Pô tơlơi pơhing ƀơi ih brơi lĕ ñu thâo pơdah đĭ. Tơpul ih pơyơr apui. Ih brơi ia jâo arăng tui pơkơđen. Brơi ia jâo ƀơi thâo jăk đĭ. Ia jâo anai ih lăng yơh. Tơdah ia jâo ƀơi ih pơyơr đĭ anai nao, nao thâo ƀuh kơ jăk đĭ ôh, anŭn tơlơi anŭn kơnơ̆ng prung ih. Dua dơ̆ng, ih lĕ lĕ arăng plư, arăng jăk ih brơi ih rai pơ Thái rai anŭn. Samơ̆ ih thâo lĕ rai pơ Thái ƀu djơ̆ hmâo mơ̆n ôh. Anih ƀơi ih nao, anih ƀơi ih dŏ, ih mă kơ ih hmâo huă mơ̆n ôh. Pơhiăp Yuan ñu lĕ mơ̆, không làm đòi có ăn. Khă dah tơ dŏ lăm čar pô tơ mơ̆. Khă dah ih dŏ pơ Thái, khă dah ih dŏ pơ Mi, ih mă bruă ih hmâo ƀơ̆ng. Anŭn kơ bruă lăm čar anŭn lĕ. Ta tơbiă, ta tlaih lĕ. Samơ̆ bruă hơget ta tui ngă. Ƀing pơ Mi tơ anŭn yơh tơlơi pơhiăp kơ ñu. Ñu anŭn ƀu djơ̆ ôh lĕ ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆, hơtuh ta đaŏ hơtuh mơ̆. Kơđi čar hơtuh čô rơbâo, rơbâo rơbăn kơ mơnuih, rơbâo rơbăn bruă kơđi čar mơ̆. Dah čơtuh čô kơnơ̆ng hă. 50 čô kơ mơ̆ tơ thâo khăp lăm čar thâo gum gôp prăk. Tơm anŭn ƀu hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ta anăm lăng ôh kơ bruă ƀing anŭn. Ta lăng wơ̆t ƀing bruă dŏ ngă anŭn ră anai. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free, bơni ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi tlaih čun biă, yua hmâo tlâo kơtrĕč ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta ƀuah rai kơ mơi, lĕ ƀuah ƀing pơ Mi dih, lĕ ƀuah pul mă bruă hiư̆m pă jing. Anŭn mơ̆ng anai pơanăp ih sem lăng kơ tơlơi ră dơ̆ng, hmâo tơlơi hing krăp hrơi mông mơi mơđung, tơlơi yơh tơlơi, wă wơ̆t kơ tơlơi gêh gal. Bơni ƀôn sang khăp ih sem lăng.